North East India ni Manipur haste bisingo tabo belai ke urpati laijak. Aro tomni bagi tabuk anti secession ngitong ke. Manipur ni tribal group meitei community no scheduled tribe status riya ni protest khailajak. Meitei community sobonga ka jesung Manipur hini sinima ni borono meitei community. Hingkai ajagani meitei community ro scheduled tribe tag nana bagai aro besirbag majority tribe hingkai naga bai koki demand khaleka tai amo high court ni hoitebo notice kaisa tikhlajaka. Manipur ni high court haste no meitei community no scheduled tribe list wo dana bagai kok sablai hai ke kok salai di hinui saka. Meitei community rok tabuk je tongi tongman ke SC tai OBC borok claim khaimang ke 1947 Manipur Bharat by merger agreement mani pore ST scheduled tribe category wo borok rwng mani amon pore kisa ke 1950 ni pore ngakai borok bong ST category status borok kamai thanga amon bagino tabo ajago gunugul choli lai tongo ajago to 144 jano tabo khulumkan rono ani video nai tongo bagai omote kok tongo sana kakai hapan angam saliam suno tini video hambai.